Shh, cewek. Cewek. Kok lari? Hah? Januari 2022. Kau hadir dalam hidupku. Kau menemuiku, Jerawat. Oh, Jerawat. Kau tumbuh subur menutupi jidat. Kau buat mukaku terasa pekat. Jika ku pijat, mukaku langsung pucat. Jerawat. Oh, Jerawat. Karena kau hari-hariku terasa berat. Karena kau mukaku seperti tak terawat. Jika ku berkaca, ingin rasanya cerminku sikat. Jerawat. Oh, Jerawat. Kau terus bertambah seolah menjerat. Kau bisa menyebabkanku berbuat nekat. Jika ku biarkan mukaku pasti sekarat. Jerawat. Oh, Jerawat. Kini tampangku semakin berkarat. Ku pencet 1, tumbuh 4. Ku pencet di jidat, timbul di pantat. Dasar kau